another gift, ihatag sa Ginoo. Finally, si Ethan mga kaigsunan, hallelujah, nadugang sa mga pamilya, pagpagan ng Ginoo. Salamat sa Diyos, normal delivery, all the needs been provided. Praise God. Ang Ginoo nag-sustain kang Mimi sa iyang pagpanganak. Do ingon niya grabe yun kasakit. At salamat sa Diyos na 6:45, I think 6, almost 7, no? In the morning, itong pizza 20. Gawas si Ketan, matod sila ng parehag birthday ni Inos. Kung doon na magawas siya 19, alas 2 kami, grabe namang labor, yung taas-taas yung labor. No, halos 12 hours nag-labor siya. But to God be the glory, maybe siguro niyang hapon makagawas na siya sa hospital. To God be the glory, alam niya. Sige, ito ang kasalamatan ng Ginoo. And also, let's welcome back the man of God, Pastor Edward Katimbo. Balik siya. Nandito na. Sabi ministry usab iyang gibuhat dito sa back in Cavite, in Dumaguete. But he is here around Sunday. Siya mo ay magwali mga igsoon. He will speak to us. The word of God is coming Sunday, next Sunday. Hallelujah. Are we excited? May karoon ta pero wala naman may wala ko makasulti niya. Anyway, I already prepared the message for today. So, next Sunday we'll be preaching the Word of God. Let's go directly to the Word. Pili mo mong niyo na kung tindong pagbalik. And honor to the Word na nabasahon. 2 Corinthians chapter 12 verse 9. May Bible, bili mo na ito, 2 Corinthians 12:9. But he said to me, my grace is sufficient for you, for my power is made perfect. Everybody say perfect. Perfect. My power is made perfect in weakness. Therefore, I will boast all the more gladly of my weaknesses, so that the power of Christ may rest upon me. Lord, thank you for your word na mong kadunggan karon. Amo ni waton, ipayon, na mong Ginoong kinabuhion. Sumala sa imong kabubuton nila. In Jesus' name. Amen. Be visited. Mensahe karon padayon gihapon sa tuwang whole year theme, Grace Focus. Ay tungod gihapon sa grasya, ni mong katapat, Grace Focus. And today's title sa itong mensahe, everybody read, na ba? Everybody read. Right perfection. Sige, basahon na ito kusog. Go. Magdungan daw. Everybody, go. Right perfection. Praise God. Lahit itong gitawag nila perfectionist. Itong mga tao na perfectionist kayo, no? Balaod to. It's from the law. No? Grabe sila ka-perfectionist. Mga Parisiyo. It's like a Pharisees. But perfectionist mga igsoon in terms sa punuhay sa pamalaot, no? Kung may makakita. But kabalutan na wala dyo'y nakatuman sa balaod. No? Wala dyo'y nakatuman sa balaod. It's not good to be a perfectionist. No? But dunay ginatawag right perfection. Amen? Ila ka nato gustong makadawat niya ng right perfection. Everybody who wants right perfection will say amen. Amen.
Husgahan yung amin, ha? Praise God. Siya itong isulti pag-usap, right perfection. Right perfection. We are not called to be perfectionists, but we are called to be perfected. Itawag ta aron iyahang kumplituhon. Sa laing terms or there's Bible, laing version, ngayon din na to be complete. Aron mahimong kumplito. Aron mahimong perfect. No? Lain pa word, to be made whole. Hallelujah. Everybody say, made whole. Made whole. Praise God. So, another text sa 2 Corinthians 12:9, He said to me, my grace is sufficient for you. Unlimited ang grasya sa Ginoo. Sufficiente ang grasya sa Diyos. And, indot kaayo ni, etong Sunday, pinaka nato mag-bless a word. No? Sa ganitong tulo ka points sa pagyakan, binisaya to, kayo? Triple A. Ang mensahe sa ganito? Ampo, alaga, abanti, arangkada. Ampo, alagad, abanti. No? Hallelujah. We need to pray always. Tungod kay gihatag na sa Ginoo nato ang gahom. Ako lagi review gamay alas mga wala nitong Sunday. And the power of God will be displayed or manifested. Pinaagi sa to ang inampuan. Ang gahom sa Diyos will be displayed and manifested or demonstrated according to how you pray and believe when you pray. Unlimited ang gahom sa Ginoo. The power of God is unlimited. Okay? But it will be limited according to your prayer and faith. Sumala sa iyong pagtuo, sumala sa iyong inampuan, ma-display lang, ma-demonstrar lang ang gahom sa Ginoo. So kung hinay ka mo ampo, kulang ka sa pag-ampo, kulang ka sa pagtuo, mo nang dili mo makita ang unlimited na gahom sa Ginoo nga pamilyo. In order for us to live in the limitless power of God, we need to be prayerful. Amen? So, ampo. Number 2, alaga. Aron ma-charge ta ang AAA talks about a battery that needs to be charged. Aron ma-charge ta, dili pwedeng sige tag absent o simba. Dili pwedeng di ta mga lagat sa Ginoo. Mabugnaw ka na. Kadugayan, makigsunan, mawadla na kagana sa pag-alagad, sa pag-worship, sa pag-simba. Ano? Tungod kay, wag ka mga lagad. Dili lang kay, Domingo ang pagpangalagad. Apil din ha, nato ang pagpangalagad sa buluhaton like doing prayer meeting, corporate prayer meeting, cell group, no, life groups, mentoring, everything that talks about service para sa kimayan sa Ginoo aton ang buhaton. Mga leaders, ayaw o undanga ang imong pagpangalagad. Huwag mo amin ang mga leader. Ay undang sa pagpangalagad. Nganong naundaman ang mga visitation, ang mga cell group. Nganong naundaman ang balay-balay, tinatawag simbalay. Dapat dili maundang ang paghimo sa ingon. Tungod kay kana ang pagpangalagad mo na ang mag-charge ka nato. And katong number 3 nga A is abanti o arangkada. Ay jud og hunong-hunong ayaw undang. It's okay sometimes ma-disappoint kita, but never be discouraged. Say amen. Sometimes we maybe be disappointed. Kaya na tayo mga expectation na dili ma-meet. Sometimes we get disappointed, but never be discouraged. Move forward. Say amen. Continue doing the will of God. Continue doing the ministry. Hallelujah. Move forward.
Muna ang ato ang message nitong Domingo. And ato nang isumpay ini nga message magkaigsunan because God has given us unlimited power through the Holy Spirit. Pinaagi sa Balang Espiritu kaya ihatag kanato ang sufficienting grasya, sufficient power. Hallelujah! So that we will be made perfect. Hindi mo katapat, pwede man ay kang mahimong perfect. Pwede man ita mahimong perfect. Pinaagi sa gahom sa Diyos. Pinaagi sa grasya. No? O gahom sa Ginoo. So, let's go directly to our 3 points, 3 truths that we need to ponder about perfection. Tulog, kamaturan, ay kinahanglan nato nga timan-an may tungkol sa perfection. Number one. Let's go directly. Number 1. Everybody read. I'm not perfect. Basahang puso. I'm not perfect. Basahang puso. I'm not perfect. Yun nila, nobody is perfect. Romans 3:23, for all have sinned and fall short of the glory of God. What doing perfect? Now, this perfection na itong isgutan magigsunan is not being sinless perfection or mistakesless perfection. Dili na siya mo. So, dapat ito ang himuon nga right ang ato ang pagsubay ining o pagtuon ining perfection na itong isgutan. Number 1, we need to accept the fact na kung wala ang Ginoo, wala niyang grasya, wag tayo mahimo because we are not perfect. Hindi mo katapan, you are not perfect. Hindi mo katapan, I am not perfect. I am not perfect. I am not perfect. Ako ba, lahi ang ilahang pagsabot may tungod sa perfect. How do you define perfection? How do you define perfect? Ako ba, they use to make this word mga kaigsunan as an expression only. Sahay, ilan ni gabiton ka murabag to flatter someone. No? You have perfect beauty. Bisag di good. You have a perfect body. Bisag di good. Perfect fat. Tingali. Sometimes they use it to flatter somebody. Mayroon ba siguro sila kung gilamihan sila sa pagkaon, wow, it's perfect food. Tingali, ingunana ang ilang pagsabot sa perfect. We are not perfect. Ato ning saysay pinaagi sa usa ka ehemplo nga igsoon. Kailan mo og pana, pila ka nato kailan pana. Ato ang himuong kuan. Himuong murag nindot kanang archery. Atawa ka na? Archer. Unsa may goal or focus archer? Ha? Target. Unsa man ang target? Napay term, unsa ang target? Unsa yung target niya? Bullseye. So ang aim niya is the bullseye. Dili tanang archer maka-bullseye. Sometimes ang arrow di pa gyud kaigo gani sa target. Di pa gani kaigo atong nalingin-lingin ba? Pila to lingin, no? Circle, lingin. And then ang pinaka target katong bullseye. No? So, in life, dala tayo mga goals, dala tayo mga focus, dala tayo mga dreams. But, sa kadaghang panahon, Brother Gumer, kapila ka nakabus ay do. Pingis
Siguro permente. Gani ang ubang araw ni abot pa silingan. Wa gyud ka igos-bulsa. No? Ba, dili ko pasabot ni ana nga butalok na gyud ta. Dili pasabot ni ana nga di gyud ta ka bullseye. No? We are not perfect. I'm not perfect. Pero na gingon nila, practice makes one perfect. Huh? Okay. Para di ka malangan, moadto ta dito sa number 2 kay kung magdugay ka din sa number 1, bisa kung saon, di magyunta makapresentar diri og kinsa may perfecto. Basi pangalan lang perfecto. But nobody is perfect. Nga tao. No? Pareha na to. But there is one who is perfect. And his name is Jesus. Point number 2. Jesus Christ is perfect. Everybody read, go! Jesus Christ is perfect. Wow. Salamat ta nga dunay usa nga perfect kana mao si Jesus. Hallelujah. Jesus Christ is perfect and sinless. Praise God. Because of Him and His sinless sacrifice, you and I were redeemed with the precious blood of Christ. He was the perfect Lamb without blemish or defect. 1 Peter chapter 1 verse 18 to 19. Saan na ito na lang? 1 Peter chapter 1 verse 18 to 19. Mauna, sa Binisaya akong picturon. Itong ibasa ka ganito. Siya ang perfect nga halal. Siya ang perfect nga lang nga ikahalan para mulukat mubayad ka natin. While lying perfect, there was the name. Jesus is the only perfect. While lying. Praise God. Everybody say it again. Jesus Christ is perfect. Sige, ang tanan mo, ingon pag-usap, Jesus Christ is perfect. He alone is perfect. So ito number 1, I'm not perfect. Say number 2, Jesus Christ is perfect. So let's go to number 3. Dili ta magdugay. Number 3 points. Everybody read, go. God made me perfect. Wow, that's good news. Pagpakan na to ang Ginoo. Hallelujah. Number 3, God made us perfect. So our perfection is not based on our performance. Wala nagabase atong perfection sa atong ang performance. But our perfection was based or is based, has been based by the grace of God. Pagpakan ito mag-usap si Jesus ay grace. Grace made us perfect. Ang grasya niya mo naghimo ka na itong perfecto. Matthew chapter 5 verse 48, you therefore must be perfect as your heavenly Father is perfect. So pwede niya itang mahimong perfect. Kung hindi na dapat kita yun mahimong perfect, ingon ng atong amahan na sa langit, mahimong perfect. And for us to be perfect, He made the way. He gave His only Son, Jesus, the only sinless sacrifice. Para kita mahimong sama kang Ginoong Hesus, gikahalad siya sama sa usa ka karnero.
aron kita lugaton o himuong sama niya para kita mahimong perfect. Ephesians chapter 2 verse 10, for we are His workmanship, created in Christ Jesus for good works. Why God made us perfect? Tungod kay gustos Ginoo makig-partner kanato para mubuhat sa mga buluhaton sa Dios. Mubuhat og maayo. And so God made us perfect para sa iyang kahimayan and to do the task He wants us to do. To do the works, to do the ministry. Muna ang iyang medyon nga purpose hanong himuon kaniyang perfect pinagi siyang grasya. In order for us to do good works. So ako balikon, we do good because we are saved. Not doing good for us to be saved. So, gihimo ta niya makabuhat og maayo tungod kay giluwas na tani. So sama sa atong gibasa karon dinhi sa Ephesians 2:10, Jesus made us a workmanship, partnership, workmanship. Do the ministry, do the will of God, to do what Jesus did, makiksunan, to do what Jesus did, sundot, kung sa gibuhat ni Jesus, humanon ang ipabuhat ni Jesus. So, that's the reason why God made us perfect. Hebrews chapter 10 verse 14, for by a single offering, He has perfected for all time those who are being sanctified. Read this one. Hebrews chapter 10 verse 14. Basahan natin tanan, go. For by a Single offering, He has perfected for all time those who are being sanctified. So, gi-perfecta for all time. Pinaagi sa iyang grasya ay ang habiling dugo na buhugas ka nato. Now, this perfection is not based on a human standard or the standard of the law, but this perfection is based on the eyes of God, the eyes of the Father, the standard of God. Nang tinanawan sa Diyos ka nato, kita iyan ang mga anak, giugasan na sa miling dugo ni Jesus. So every time the Father will see us, dili ang ato ang pagka-maot mo'y makita. Every time na makita kita niya, ang iyang makita ka nato, mao ang dugo sa iyang anak. Every time the Father will see us, He will always see us as His daughters and sons, His children, covered by the blood of Jesus. So the standard of God for us being perfected, dili tungod sa itong performance. Ang standard sa Ginoo's perfection is grasya. Say amen. Amen. And so, bisa kung saan na ito buhat o maayo without the grace of God. Partnered by this sanctification, pinaagi siya ang dahon. Saan man ang dahon? Ang iyang balang Espiritu. The Holy Ghost. Muna na yung hugat, mag-sanctify ka na ito. Magdudlo ka na ito sa tanan na buhat. And it's already given to us. Natanong na ako. Mangutan ako. Ano mo sa buha? Tanaw. Mangutan ako, unsay last word ni Jesus sa iyang mga apostoles. What is the last word of Jesus sa iyang mga apostoles? Ha? Mga leader man ni daghan dire? Ha? May makatubag? What's the last word of Jesus to His disciples? Ah? Ay may ingon nga, go ye therefore. And preach the gospel. Muna yung ginaingon, Matthew. Go ye therefore and preach the gospel, baptizing them in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Ang Great Commission mo daw ang last word ni Jesus. But no,
Dili na mo'y last word ni Jesus. Is the Great Commission, pagkaigsunan, ngayon gisugo, mao na ang pinaka gibilin niya na mo'y atong buhaton. But ang last word ni Jesus is when He's going to ascend. Kung yung giingnan ang iyang mga tinunan, Acts 1:8. Sige nga. Acts 1:8. Ano na last word niya before sa hikaya? Wag yapon mo kami pura sa Acts 1:8. Mauho biyata. Kadugay na nato. Unsa ang pinaka-importante word niya? The very important word. Unsay power? Ang command diha. Ang command. Ang command. Wajud. Bagyod. Unsay gisulti din ha? Ang pinaka-first word. Ang pinaka-first word, dili mo kinawat. Muna yung pinaka-importante. Sometimes kita, wa gihapon ta kadawat, kay wa nato gibuhat ang first step. Usahay, kung tagti kang ambak na tustaas. Na-miss na to ang instruction. Ang pinakaunang giingon din ha, wait! Basta, i-post niya sa... Wait here. Sa line version, katong King James. King James version. Wait, di ba? Wait here. Wait until the Holy Ghost will be given. Hulat na. That's why we need to have discipleship, mentoring, training, and then ETR, soaking, na naman, maghulat, magpa-empower. Ang uman, magpataka ka dito, yaw-yaw, dito na nagwali dito, wapagani, mag-empower. So, we need to wait for the Holy Ghost. But ye shall receive power after the Holy Ghost is come upon you, and ye shall be witnesses unto me, both in Jerusalem and in all Judea. Na word din ha, before another verse, sa verse 7 daw, ipakita. And he said unto them, it is not for you to know the time or the seasons which the Father had put in His own power. Next, pero makadawag yun po. Diyo niya, hulatan ninyo. Hanggang na inyong padawatan. Pero na ako yung ba, nasigir ni hapon. Bisag nakadawat na, nasigir ni hapon, hula. What mo go and make disciples. Ang uban, ni-go na mawa pagani gihatagag power. No? Balik ko na ako. God empowers us, gives us the power. Pinagis pa lang Espiritu. Look at me. Dili pwedeng mulakaw, tangawa ko na ito na dawat ng power. Kaya wala dyan resulta niya. Wala igahong niya. Sa imuhang ministry kung wala kay dihog sa balang Espiritu, wala milagro kita ko. Wala maluwas sa kalag, kaya mukunvek sa tao ang balang Espiritu. Muna kita tanan, magigsunan, maghulap sa gahong. And when we receive the power, no na itong gingos, go! And make disciples. So, we are made perfect to do the ministry. Why God made us perfect? Ha? Para mabuha sa dalawa. Because we are His workmanship. We are His partners. Amen. Amen. God can do everything. Nothing is impossible with God, diba? Nothing is impossible with God.
But God will not do until ikaw o ako moingon, here I am, Lord, use me. He always partner with us. Ang milagro may tabo, ang kabubuton sa Ginoo may tabo, sa diha moingon ta niya ako Ginoo gamit ako. Pwede sa Ginoo diretso tunga pagkaigsonan ang maong dagat na pula. God can divide the Red Sea immediately. But He used Moses. And Moses even used that staff. Gigamit ni Moses katong mong sungkot. Tanaw na ko, God always uses somebody. Amen. That's why God gives us grace. That's why God wants us. God will make us perfect. Muna ayuhon tas Ginoo, tarumon tas Ginoo. Ang imong buwak na kinabuhi, ayuson sa Diyos. Ang imong epektibo na kinabuhi, ayuson, i-restore niya. Aron mahimo tang epektibo sa iyang ipabuhat kanato. Pagpakanato ang Ginoo ang niya. Number one, we are not perfect. Number two, Jesus Christ is perfect. Number three, God made us perfect. Pinagi sa gibuhat ni Jesus, we can be perfect. We can be complete. Tuligin sa Bible, through prayer, ask, and your joy will be perfect. Pinaga natin dili gusto perfect joy. Amen. Ang perfect joy makuha nato pinagi sa tuang inampuan. Ilalong siya grasya. By grace through faith in prayer. Amen. Amen. So, the unlimited power of God can be displayed only if we will operate. So, naka-receive na that power. Wala nang talagula. Kung manatag ECR, kung manatag encounter, we already received the power. We are now the power. Niya, karon pangutanan ako. Kinsa may move? Kinsa may move? Sige, nag-pray. Look at me. This is good theology. Minaw. Sige, kaya kung tagkanta, move. Sige, kung tagpangayo sa Holy Spirit, move. Ang uban, come Holy Spirit. Sige, balik-balik, come Holy Spirit, I need you. Ba't di katuig na ka nagalagad sa Ginoo? And you still say, Lord, move, Lord, move, Lord. Kung man naman move ang Ginoo. He already given you the power. He already given us the Holy Spirit. He already given us the power. Now, God has already given us the unlimited power. Amen. Karon kinsang trabaho ang pag-move. It's our time. He made us perfect. He made us like Jesus. And even si Jesus, kung sa'y nabuhat ako, even kamo, mas labaw pa gani sa akong nabuhat. You can do. And si Paul, nakasabot anak. And so si Paul nag-ingon, I can do all things through Christ who gives me perfection. Si Paul nag-ingon, I can do all things through Christ who gives me strength, who gives me ability, who gives me perfection. We have now the power to unlock it. We have now the power to exuberate. The signs and wonders, miracles, healing. Buhit pa sa ako ang narunduman ang ipagbuhat sa Ginoo ni Menes. Just recently, before si Pastor Arnold sa nagusting namatay, akong gihapon maaninawan ang igsoon ng milagro gibuhat sa Ginoo. With me, the witness, Pastor Claudio, Pastor Greta, isa itong naadito itong time na doon na gibuhi ang Ginoong patay. O ba na ito? 500
ang iyahang sugar count. Dito, tiurong dito. And ngayong tanawang, he's really dead, mga kaigsoon. Buwa-buwa ng bakbak. Ang mata na, sulirat na, bugnaw na. Ng luspan, bugnaw na tayo. So, sa buhato na ito, yung times like that, kung natay ma-encounter ni mo niya na, saan pag-display sa gaon sa Ginoo ko? Muluhod pa ka dito. Lord, kami, Ginoo, buhiyan ang patay. Ina na bang inampuan? Another, if dunay tentasyon o dunay problema kung sulay mo, sige, ako ba niyo, Lord, maluhay ka. Ang right prayer, Ana, because God made us perfect, hungay kinahanglan diha kayuhan, hungay na kinahanglan diha kinabuhi, speak life. Pray and declare life. I-release ang power na gibutan sa Ginoo nimo. Tanaw sa kuha, ikaw ako gitagaan sa Ginoo kahong kapasidad. God made you perfect. Like Jesus. Yun sa ni Jesus pag badlong ang hangin umunod. How Jesus commanded the wind and the storm to stop. We have that the same power and capacity like Jesus to stop the storm. Come on. Repeat. Gamitan yung otoridad. And so when I saw, mga kaigsunan, that death has came to that person, I rebuke the spirit of death. In the name of Jesus, I rebuke the spirit of death. I speak life. Mabuhi ka. Yung panikuyad, pik-pik na natin magta. Makita nila, kung yun sa pag-revive sa Ginoo. Hindi, sa ka pa na. Nanahitabo na. It is ministry. Buhi mo mga ginas, baby magbuto. Asawa ni Noli magbuto. Gidala na ng hospital, di na nakalakaw. Kuban ba kayo? She cannot walk anymore. Paralyzed in the hospital. I went to the hospital and prayed in the name of Jesus. Receive your healing. And immediately, she walked again. Nakalakaw, nakagawas sa ospital. Tungod na makaisunan sa gahong sa Diyos na nagapanglihok, pinahagi ka nato. Nian na ka nato. Hindi mo katapat. You have been made perfect. Ingat, na you have been made perfect. Made perfect. Kung ba nato, wag pa ka nakasink in. Ha? Wag pa ka mature. Pagpangalagad sa Ginoo. Mga kita kasabot, kita di ay gitawag sa Ginoo, gibalaan sa Ginoo, gisanctify sa Ginoo, giperpekto sa Ginoo. Gitagaan sa Ginoo gahong abilidad to unlock heaven, to do the ministry for the glory of God. Kung sa'y gibuhat ni Jesus, kaya naman mabuhat. Pastor Edward, Brother Edward, he can testify the limitless power of God, the deaf hear, the blind, hallelujah, see, the lame walk again. Daghan gyapon mag-igsunan ta ika-testimonyo basta mag-operate ta sa gahom sa Diyos na niya nato. Amen. Amen? Hindi mo kaugalingon na I been made perfect. I have been made perfect. Sige, isulti na pagbalik. Tiktikan mo lughan na I been made perfect. Isulti, sige pa mo hukaw niya. Ina, I been made perfect. Ina pa ko sabi na I have been made perfect. Lahi ng I am perfect. Tingali mo yung ka, garbo na. Ba't mo yung ka I have been made perfect?
dunay behind niya na, dunay nagpaluyo diha. Mga kaigsunan, we are not perfect, but Jesus is perfect, and the one who is perfect made us perfect! That's grace. That's grace. Right. Perfection. We are not perfectionists. We are perfect by the one who is perfect. Let's all stand. Hallelujah. Lord, thank you for your amazing grace. Still amazing. Your grace still amazes us. Thank you so much. Sa imong unlimited na gawin na gihapon that made us these ministries na Lord God tingali sa ease, but thank you for giving us the power. Thank you, Holy Spirit, we are not alone. Naaka naghimo ka na perfect sa mga tuwag. Tingali wala pa naman na hit ang bullseye. But we believe that we have been made perfect. We believe. All you need to do now is believe. Close your eyes. Close your eyes. Ang Hebrews chapter 12, nag-iingon, fix your eyes upon Jesus, the author and the perfecter of faith. For us to be perfect, we need to fix our eyes to the one who is perfect. Jesus is the only perfect person. Come on, close your eyes and look upon Jesus through faith. By faith. Hallelujah. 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 You deserve the glory. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we praise your holy name. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we praise your holy name. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. Thank you for your grace. Thank you for giving us, Lord, your power that made us perfect, sanctified us, Lord, to do the work, to do the ministry. Lord, here we are, your workmanship, the people, Lord, in these last days. Hindi kami ginawa sa nakapuluhan to do the miracles. Lord God, you have given us this power. We might not so long. Oh, hallelujah. No one else like you.
na itong matahong balaan o perfecto. Naghimo ka na itong ingon. Alang sa iyang kahimayaan. Aruday o lagad ka niya. Huwag mabuhat sa puluhaton ng iyong mabuhat para sa iyong kanina. Ikaw kanina karoon din eh. Mabilihin mo una-una kasi-kasi. Alam ni ini ang kamaturan. Ano sa mga kakuyukbo? Ano sa mga kapagamit sa Ginoo? Kung gusto nimo ang imong paghilak tungkol sa problema, o ang imong paghilak tungkol sa amazement sa grasya at pagkamaayo ganito. Choose. Choose for you. Uluhod ba ka? Tungkol ka nagpakiloy, tabangan kasi problema mo, uluhod ka. Dahil kung simbahan ng Ginoo, tungkol ka iyan isulban ng iyong problema. Pero sa mga kapahilak, tungkol kay grabe na kayo ang problema. O buyog-bug mo hila ka tungkol sa ka-amazing sa grasya kanino. Because of that, you will be empowered. Come on, who wants? Na mausap ang ito ang theology, mausap ang ito ang doktrina karon. Dili mausap ang Bulayos Biblia, but mausap ang upgrade. Butikam sa lain ang going to the next level in the ministry. Next step. You will not remain immature Christian. You will go into perfection, right perfection. Ayaw nagyagay-yagay ang pag-alagad. Ayaw nagkumidsahi ang pagsimba. Ayaw nagyagay-yagay ang kinabuhi. Ay pagsalig sa pagalingon, you are not perfect. I tell you, do not boast, you are not perfect. Maabot yung panahon. Pagsalig kasi mong pagalingon, maghilak ka. Kay ikaw na usap. Pero kung imong hilakan ng Ginoo, dahil mo ng Ginoo, tungkol sa grasya pagkamaayo, God will make you perfect. If you're convicted to this word, come to the altar and worship the Lord. Kung asa ka karoon lugod sa ikuha, magsimbahan siya. Dahil kasi pasalamat siya sa iyong grasya sa iyong ginabuhi. Come on. Come on, give your all. Give your all. Give your all. Repremikentu sa marikita sa Ibrado sa pakata la mere kontu kumemedika sa Remembike mantederi arasuka baredika sa ta Rebregen monte negiande kakabia sutu kurubo sa taka Regele mondo, sige. Come on. Come on, receive the realization. Right perfection. Right perfection. Parang dili ka mahimong brown. Dili ka mahimong gagbuso. Dili ka mahimong kasamo. Mahimong gadaot. Come on, right perfection. Right perfection. It's God's grace. God's grace. God's grace. Receive it. Receive it. Humble yourself now before the throne of His grace. Leaders in the church, come, all the leaders come, all the leaders come. Everyone,
You need to be revived. You did first fire, ano? God already gave you the power. Tagaan at tagaong sa Ginoo. That there is a dormant state of that power. Wala na display, wala na activate. Wala yung nagigamit alam sa ministry. Tingali na may hindi mo pray-pulay. Ampo, alagad, abante. Now I want every leaders, I decide every leaders to be servants. I rebuke the dormant states in the name of Jesus, the power. I pray every leaders in this church right now, the power that you receive, the perfection in the name of Jesus that is in you, be unleashed in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Do the ministry. Be useful for the kingdom. Ayaw mong sa group. Ayaw mong magwali sa Evangelyo. Ayaw mong in the name of Jesus sa mga pag-ampo. Ayaw mong ang discipleship. Ayaw mong pag-alagad. Come on, every leader, cry for the power, cry for the fire. Revive this leader, Lord. One more time. Revive this leader, Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus, I rebuke the dormant state in Jesus' name of power. I pray it will be unleashed in Jesus' name. I pray for dominion in the name of Jesus. Dominion for every leader. Dominion. Di sila magduha-duha sa pagwali. Di sila magduha-duha sa pag-ampo. Di sila magduha-duha sa pagdeklarar sa imong panalangin, sa imong grasya. Di sila magduha-duha sa pagdeklarar sa gahong na nagkanila. In the name of Jesus. Come on, come on, come on, come on, come on, leaders. Pray, leaders. Pray. Pray. Come on, pray in tongues. Pray in tongues. Pray in the Spirit. Pray, pray, pray. Pray in tongues. Leaders, pray, pray. Let's pray. Let's pray together. Let's pray
Oh,